dusun asa nape dia muna hanami di peperangi pusatan asa dusun berata dina dua naik dia muna hanami dalam nyate do bilang mauli asa tasuk ma bona hasuton di peparna putta bilang hutan sudah boti sila hata meta jadi so ni matutu di hamuna bona hasuton kami di hanami dina utaka sita udul damat tiar di julun jabu na marapang singgong na sa sinon di sunga punguhi kami apunguhita di peparna puta perpodangi nasangapi asa manuku mahami di hamuna bonas bulun nami asa dia malak landa dia monok na dia mahatana di perpungata di so dia ma perpana kirok buti ma di hamuna hanami Well, dengan orang tua, yes, kusuk